En los backrooms habitan seres mortíferos que podrían asesinarte de maneras extremadamente dolorosas y perturbadoras. Entre tantos pasillos y construcciones, solo existe una manera de saber si una de estas cosas está cerca y es conociendo su sonido. Es por eso que hoy conocerás las voces y sonidos que producen las criaturas de los backrooms. Así que comenzamos. Estos primeros sonidos son de unas criaturas conocidas como los Partygoers, los cuales son seres extremadamente agresivos y sanguinarios, que siempre tienen una sonrisa roja presuntamente hecha de sangre humana. Aquí escucharás cómo se sentiría estar cerca de una de estas entidades. Los Insanity son criaturas con las que si te encontraras tendrías la peor suerte de todas, ya que estos seres te matarán de maneras atroces y perturbadoras. Aquí escuchamos cómo una de ellas tiene una motosierra con la cual le causará el final a un viajero de los backrooms. No hace falta recordar que una motosierra puede desmembrarte muy fácilmente. Imagina que una de estas cosas te esté persiguiendo en los laberínticos pasillos de los backrooms. Aquí estaríamos escuchando lo que serían los últimos momentos de vida de una persona que sería víctima de Primary Color Man, una criatura conocida por ser cínica y agresiva. En esta ocasión simplemente está alargando el sufrimiento de una persona para que éste intente huir por su vida y al final simplemente termine desbaratado por el ser. Kids, do you want to start the show? Today we have a very specific issue. We will not study colors or numbers. We're going to play hide and seek. It's so much fun, right? Let's get started. Se dice que en ocasiones la presencia de los Partygoers puede ser prevista si escuchas una caja musical que suena parecida a esta. Si escuchas algo como esta, lo mejor sería salir huyendo de ahí, aunque sin hacer mucho ruido. Los Smilers son seres sonrientes. En este audio podremos escuchar su voz entre susurros que también suelen producir, pero sobre todo se caracterizan por aquella peculiar y espeluznante forma de reírse como burla hacia sus víctimas, la cual saben perfectamente que no tiene forma alguna de sobrevivir a sus ataques, ni tampoco de escapar. Los Granglers son entidades con formas de un híbrido entre pulpo y serpiente. Estas entidades suelen aparecer en áreas de cuevas o subterráneas. Se retuercen y giran con un movimiento similar al de un taladro para cortar el material duro de los niveles. Si escuchas un ruido como este, huye inmediatamente. Los ladrones de piel o Skin Stealers fueron de los seres más conocidos en toda la historia de los backrooms. Los audios son realmente perturbadores, sobre todo el que escucharás, y es que suena muy inquietante. Además parece que hay más de un Skin Stealers en esa habitación, de alguna manera.
Y hasta aquí termina este video, amigos, hablando sobre las entidades de los backrooms, que ya tiene un montón de rato que no hablo sobre los backrooms. Y bueno, es por eso que quise traerles un video hablando de los backrooms, amigos, que bueno, que ya cada vez están siendo más olvidados, pero no importa, amigos, no importa. Nos vemos en un próximo video y hasta la próxima.